Evet, Viomi S9'umuzun en sevmediğim özelliği arkasındaki boşaltma yeri. Görüyorsunuz. Buraya ya nohut sıkışıyor ya başka bir şey. Şimdi çekirdek kabuğu sıkışmış ve kapak şu anda açık kalmış. Kapak açık kaldığı için süpürge vakum yapamıyor. Şu arada odak yapsana. Şurada kalan kabuk yüzünden. Bunun yüzünden. Çok gerizekalı bir tasarım. Bu klepe kapanmıyor bazen. Performansta sıkıntı yaşarsanız siz de buraya bakmanızı tavsiye ederim.